Ustanıñ istidatlı ellerinde er şey canlana, deyler. Demir bile. Ecdatlarımız asırlar devamında madenge yañı ömür berip, çoq kerekli ve dülber şeyler yaratqanlar. Evelleri er bir köyde demirciler olğan. Şimdiki vaqıt bediiy dögme bu faydalı ve kerek olğanından ğayrı, yañı, acayip ustalarnı meydanğa ketirgen büyük bir sanattır. Если честно, уже много раз хотел перейти на другую работу, заняться чем-то другим, более денежным, и то, что приносило бы деньги, но не отпускает. Я здоровьем заряжаюсь, от огня заряжаюсь. Чтобы сказать, вот отдыхаю, ну, морально, да, очень отдыхаю. Спокойно, вы видите мою обстановку. Если я двери закрою, вообще никого не слышу, не вижу. Bugün Miras programması demircilik degen qadimiy zenaat alemine alıp kete ve zemaneviy alda onıñ ilerileme yollarını kösterecek. Evel-ezelden bu topraqlarğa köçebe qabileleri kelgen, dağda demir yapqanlar, çelik dökkenler. Sert qara saqal demirci şu yerlerde üküm sürgen, tütün ve ateş yanında olğan bütün canlı şeyni yoq etken. Yerli sakinler oña tabiatnı viran etmesin dep yalvarğanlar, amma o kimseni diñlemegen. Bir kün Meryem adlı nazik bir qızçıq oña kelgen ve demircihaneni qapatmağa rica etken. Zalım demirci bu arsızlıqqa açuvlanğan ve Meryemni esir yapqan. Soñra qız oña boysunmağanı içün öldürgen. Dağ ise böyle yamanlıqqa çıdamayıp çökken ve bütün demircihaneni ve onıñ sakinlerini kömüp taşlağan. Olarnıñ yerinde ise şu künden başlap, sanki dersiñ hayaletler kibi, balaban taş qıyafetleri tura. Böyle efsaneler Aluştanıñ Demirçi köyünde gizli taş qıyafetleriniñ etrafında yürmekte ve o vaqıtları demirci ciddiy zenaat olğanını isbat ete. Lâkin evelsi demir ustası turmuşta kerekli şeylerni yapqan olsa, bu künde esasen hatıra bahşışlarını icat ete. Мне ну, нравится делать реплики холодного оружия. Именно исторические реплики. То, что было раньше, давно, люблю воссоздавать. Поэтому периодически э, в интернете ищу, людей ищу, которые истории, историю хорошо Крыма знают. Что было в Крыму, что заходило в Крым, откуда пришли, почему именно такие клинки были, такой формы. Вот. Нравится такое дело. Ну, к тому же делаю экстерьер, интерьер, всякие сувенирки делаю тоже. Ну, интересно пластику металла изучить, посмотреть, как она работает так или иначе. Металл очень интересный материал, потому что когда его нагреешь, он становится пластичный, как пластилин, как глина. С ним можно делать что угодно, практически все, что угодно делать. И в тот же момент остывает и держит форму. То есть это не бумага, и он не разобьется, как, допустим, глина, фарфор какой-нибудь. Это надолго и красиво. Когда ножичек маленький делаем, берем маленькую заготовочку, то на нее уходит, видели, да, минут 20-25. Вот. А с, с мечом, с саблей э, получится больше, вот, допустим, расковать вот такую длинную заготовку и в такую узкую, это уже прям надо очень много времени, где-то полмесяца я вот вручную такую делать могу. Ну и после вот, после того вот как раз откованная, после вот отковки вот такой заготовки, уже идет шлифовочные работы. Ну и форму придаем, шлифовка, нанесение рисунков. Если доло надо, э, делаем доло, делаем ручку. И все, клиночек готов. Вот. Э, иногда наносим рисунки. Рисунок я наношу химическим травлением. То есть я покрываю заготовку э, клинка краской, выцарапываю до металла какой-то рисунок, который нам нужен, отпускаю часть э, клинка в химический раствор, и он его выбирает. То есть проходит быстрый э, этап ржавения. Там, где выцарапана до железки, до металла, она там делает рыквину, ямочки. И поэтому, получается, рисунок остается на металле. Вот. А если это дамасская сталь, то после вот такой работы шлифу, шлифуется до блеска и тоже отпускается в кислоту. И получается очень красивый свой дикий какой-нибудь рисунок. Ya demircilik aslında zenaat olaraq ne vaqıt peyda oldı? Demirci zenaatı adam ateşnen tanışıp, madenni işlemege ögrengen vaqıtları tanıldı. Şu ustalarğa sıq-sıq siyirbaz degenler. Maden ile işlemesini ise tılsımnen qıyaslağanlar. Halqımız içün bu zenaat Qırım hanlığı devrinde meydanğa keldi. Vatanımız ve şanlı hanlarımız üküm etken vaqıtları bu yerlerde adamlar iyerarhiyası olğan, qırımtatar esnaflığı ayrı yerni tutqan ve şeer ealisiniñ esasını teşkil etken, yani yüksek ve adiy halq arasındaki orta yerni alğan. Halq arasında esnafçılar büyük ürmet qazanğan. Bu esasen quyumcı, nağışçı, tökmeci, baqırcı, demirciler ve ilâhre. Esnaf merkezleri Bağçasaray, Qarasuvbazar ve Kezlevde yerleşken. 1793 üçünci senesi Qırımda bulunğan rus seyaatçısı Pötr Pallas bildire ki, misal olaraq Bağçasarayda 517 tükân olğan, olardan altı danesi demircilerge ait edi. Esnafçılar zenaatına köre tseh teşkilâtlarına birleşkenler. Er birisiniñ öz saylav idaresi, selefname, yani nizamnamesi olğan. Belli qırımtatar tarihçısı, sanaatşınas Üsein Bodaninskiy bildirgenine köre, Qırımda ellige yaqın esnaf tsehı olğan, olar ayrı teşkilât kibi çalışqan, er birisinde esnaf başı saylanğan. Bugünde qadimiy zenaatlar coyulmasın dep, Qırımda Halq bediiy el zenaatı ve esnaflarnıñ merkezi çalışa. Demircilerniñ çeşit türlü icadiy birleşmeleri, ustahaneleri, merkezleri öz işini köstere. Ateş ükümdarları ustalar tedbirlerinde toplana ve öz icadını sergilerde taqdim eteler. Amma er usta bu ustalıqqa öz yolunen keldi. Я занимаюсь ушу, преподаю детям ушу. И мне нужно было два, пару мечей для занятий ушу кунг-фу. Так как я их не мог нигде купить, найти в свое время, сейчас много же найти, а раньше не найти. Я хотел сам их сделать. Ну, пришел в мастерскую, посмотрел, начал делать, получилось, вошел во вкус, и теперь я как бы вот, уже с 2005 года занимаюсь ковкой. Ну, у меня, наверное, две такие, которые я запомнил. Это я, даже три, наверное. Когда сделал Владимир Владимирович Путину работу, а, Кадырову сделал работу, и сделал в Донецк э, на фестиваль. Это два года назад мы делали э, часовню. Мы туда делали работы. И вот мою работы, две работы, посчитали одними из лучших, э, то, что было сделано. Ya bizim bugünki qaramanımıznıñ ilk işi ne olğan eken? Aslında nasıl icadı hatırasında eñ parlaq teessuratlarnı qaldırdı? Это была арабская большая сабля, кривая. И я первый, кто здесь сделал в мастерских вообще химическое отравление. Нашел способы, сделал и нанес на нее 40 имен Аллаха. Их есть 99. Вот, и я выбрал, как посчитал нужными именно для клинка. И нанес 40 имен Аллаха. Она получилась очень красивая. Ну, допустим, если мне заказчик говорит, сделай мне клинок какой-то, то я ему говорю, давай мне эскиз. Или хотя бы фотографии, картинки в интернете найти. Он мне высылает, мы договариваемся размеры, качество металла, потому что есть такие ребята, как реконструкторы, им нужно для боев на ринге, они работают, там нужен крепкий, в то же время не хрупкий. Вот. А есть люди, которые хотят, чтобы была такая железка, клинок, который можно было и на стенку взять, повесить, и красиво, чтобы было, и в руках подержать. Вот. Ну, обсуждаем эти вопросы, и потом я берусь за работу. Нахожу металл, то, что нужно. Это может быть высокоуглеродистая сталь, может быть дамасская сталь, может быть какие-то другие сплавы. Сейчас их очень много. Вот. Ну и затем вот, горн, молоток, молот, работа. Körgeniñiz kibi, vaqıt er şeyge öz deñişmelerini kirsete. Demirci qadimiy zenaat olsa da, zemaneviy vaqıtqa muvafaqiyetnen uyğunlaştırıla. Neticede böyle acayip şeyler meydanğa kele. Rus medeniyetinde nal, baht ve bereketni ketirgen amayıl dep sayılmaqta. Halqımıznıñ yaşayışında da o büyük rol oynay. Bazı araştırmacılarnıñ fikirince, nal sözü qırımtatar tilinde küçni bildire. Nal sözüniñ sinonimi, taqa, yani taqat. Bir taraftan, bu da nalnıñ müimligi, küçüni bildire. Çünki atnıñ yolu nalnen bağlıdır ve özünce baht ketire. Halqımıznıñ yırlarında ise nal sözü siyrek rastkele. Misal olaraq, Alim Aydamaq türküsiniñ bir variantında böyle denile, Men atımnı nallattım, nalı taymasın, Ketken yolu derya olsun, artqa qaytmasın.